Гьуьрметлу районэгьлияр, цӀинин ЕГЭ тухунин патахъай горячая линиядиз атанвай са жерге суалриз жавабар гун патал элкъвей стол тешкилнава. И столда иштиракда управление образованиядин начальникдин заместитель Аминов Качабег Аминовича, информационно-методический центрдин директор Бабаханова Муминат Абасовнади. Сад лагьай суал ихьтинди я: цӀинин кӀелунин йисуз чаз чизвайвал, 11 лагьай классдин выпускникриз медалар ЕГЭ-дилай аслу тушиз гузва, амма вучиз журналар проверка ийизва? И вопросдиз жаваб гун патал чна Муминат Абасовна квез гаф гузва. ЦӀинин йисуз, гьа алатай йисуз хьиз, медалар гузва чи выпускникриз кӀелунин йис вири вадар аваз куьтягьнава. Медаль гун паталди выпускникдиз 11 лагьай классдин, гьадан кьве йисан результатар, ну, фикирдиз кьазва. Им 10 лагьай классдин ва 11 лагьай классдин. Гьа кьве полугодовой, годовой оценка 10 лагьай классдин ва кьве полугодие и годовая оценка 11 лагьай классдин. И вири ругуд къиметни фикирда кьуна, вада математический округление авуна, 4,5 хьана, округлять авуна 5 акъатзава итоговая оценка, гьа ихьтин аялдиз гузвайди я медаль. Вичин успехар кьве йисан фикирда кьуна. Гила чи шаз килигна, шазан успехриз килигайла, чаз цӀи гзаф хьанва медалистар. Шаз икӀ тир 26 аялдиз медаль хьана, гьам ЕГЭ-дин результатри, русскийдай, математикадай ЕГЭ-дин 70 баллов гьабуру набирать авун кӀанзавай тир медаль хьун паталди. ЦӀи ЕГЭ-ди медальдиз влиятьзавач. И кӀвалах фикирда кьуна, гзафбуруз чпи текущий итоговый оценкаяр акъудайла, итоговый оценкада вичи результатра кьве йисуз кӀелнавай гзаф аялриз акъатзава вири вадар. Гьавиляй и аяларни акатнава вири медальдиз. Эгер аялдиз кьве йисан къене вири предметрай итоговый оценка вадар акъатнаваз хьайитӀа, гьа и школади, образовательная организация обязан я гьа аялдиз медаль гун. Гила чнани и кӀвалах фикирда кьуна, аялрин классный, школьный классный журналар кьве йисан, 10 лагьай классдин, 11 лагьай классдин, гьабур, ну, проверка авуна на объективность выставления оценок, исправленияр авани авачни. Вот, чаз акуна гзаф школайра, малум яз, 15 школадай чаз ава цӀи медалар представить авунвай школаяр я 15. И 15 школада 46 кас ава. 46 касдикай чаз 33 касдиз нарушенияр акунва журналда. Гьи къайдадин, гьихьтин нарушенияр я? Гьабур сад лагьайди необъективное выставление ва кьвед лагьайди исправление оценки. Необъективное выставление лагьайла гьикӀ гъавурда кьун кӀанзава чун? Чна лагьана, вот, обязательно къимет ягъун паталди математическое округление 4,5 балла хьана кӀанзава аялдиз, округляют и 5 эцигзава. Но гьахьтин вахтара бязи муаллимри эцигнава къиметар. Гьа округлять авурла 4,5 акъатзава, 4,2, 4,3, 4,4. Им жезва необъективное выставление. Гьахьтин вахтунда адаз акъатзавач аялдиз вад, адаз акъатзава кьуд. Кьуд акъатайла адаз медаль гузвач, медальдикай хкатзава. Гьа кӀвалах фикир тавуна, чпи янавай текущий къиметар гьисабда кьун тавуна, гьабуру средний арифметический эцигна акъуд тавуна, автоматически атӀа кьиле вад эцигна, а проверка авур касди проверкаяр ийидайла, гьабур ахтармишайла, гьадаз вад акъатзавач. Им жезва медальдик кутунва аял необъективно, дуьз къвен тийиз. Гьа ихьтин случаярни чаз ава. Чи проверкадилай гъейри, чаз накь атанвай надзор и контрольда, управление надзора и контроля Министерства образованияда, кьуд кас атанва проверка, вот гьа и журналар, классный журнал медалистрин. Гьа, чаз акур хьтин, вот, ошибкаяр гьабурузни акуна, проверка авуна, чпи замечанияр кхьена, журналри гьа исправленияр авай страницайрин копияр снимать авуна, ва гьа копияр утвердить авуна, гьа ихьтин хутахнава, гьа и результатар гьихьтинбур ятӀа. Мадни, вот, чаз чизва, вот, гила гьа аялриз виридаз ганва, исправление вучиз авунатӀа, бязи муаллимри гва, я директорри гва, гьабуруни гьанал тӀалабна, объяснительныяр гъиз туна школада, гьа объяснительныярни хутахнава, вучиз авунатӀа. Обязательно раз муаллим ошибка хьана, исправление авунваз хьанваз хьайитӀа, гьада кӀаник журналдик кхьена кӀанзава гьана пояснение, вучиз, гьихьтин оценка квез исправить авунвайди я, по какой причине. И директорди печатни эцигна кӀанзава. Вот ими уже ошибочно случай, инсанар я, садра кьведра гъалатӀ жеда. Но постоянно специальный исправленияр авун ими дуьз кутугнавай кӀвалах туш. КӀелнавай аялдиз вичиз заслуженный медаль атура, а кӀел тавурдани эхирда яна вадар-вад медаль гун им дуьз туш. Садан зегьмет я, сад къвен тийиз, дуьз. Муминат Абасовна, и телевидениедикай менфят къачуна за мад сеферда тикрарзава, гьуьрметлу муаллимар, фейи йисузни, вилик квай йисузни хьайиди са ихтилатар давам жезва. Абасовнади лагьайвал, агъалмиш жезва инсанар я. Ну, гьар сеферда гьа са школаяр, гьа са муаллимар агъалмишна жедай туш. Заз чизвайвал, чна серенжемарни кьабулзава, Муминат Абасовна, гьа, не только объяснительный къачунва, объяснительный къачур хьиз, гьада гуьгъуьнал алаз хьана кӀанзава дисциплинарный взысканиени. Аялдин тахсир гьана авай туш, вучиз лагьайтӀа журнал авайди муаллимдин гъиле, фагьумна, фикирна, тадид авуна, яна кӀанда вичин къимет. Ягъай къимет гьана туна кӀанда. Гьадал мад элкъуьрнар, заз чиз, авун герек къвезвач, гьадан патахъай гьар йисуз авай гафар, ихтилатар садбур я. Гьуьрметлу районэгьлияр, кьвед лагьай вопрос ихьтин вопрос я: вири ЕГЭ-яр чи выпускникри Кьасумхуьруьн кьван ахкудани? И вопросдиз жаваб гун тӀалабзава Насир Аминович квевай. И суалдиз ихьтин жаваб гуз кӀанзава заз. Значит, вири экзаменар, квез чир хьун лазим я, вири экзаменар чи пунктуна жеда, Кьасумхуьруьн школади тешкилнавай пункт я 181 лагьай. Значит, гьана, графикди къалурзавайвал, вири экзаменар кьиле фида гьана. Ну, резервдиз къалурнавай йикъар, чи ана пунктуна жедач, абур къалур хъийида дополнительно, квез хабар гур хъийида чна, абур жеда масан пунктуна, маса район хьун мумкин я, или шегьер, Дербент. Ну, экзаменар башламишзавайди я 3 лагьай июлдилай, 2020 лагьай йисан. И нубатдин вопрос ихьтинди атанва чаз: и йисара хьиз уведомленияр жедани? Яни гьа экзамен гьи числодиз, гьи пунктуна аватӀа, гьахьтин уведомленияр хквезватӀа йисара. И суалдиз гила за жаваб гуда жеда, чаз электронный почтадиз вири аялриз хтанва уведомленияр. Мус, гьи экзамен, гьи пунктуна ахкуда лагьана. ГьакӀ хьайила а уведомленияр вири школайра, электронный почтайра чи специалистри рахкурда, пака муькуь къвалда агакьда, и чпин гъиле уведомлениярни жеда. Нубатдин вопрос чна Къачабег Аминовичаз гузва. ЦӀинин йисуз участникар ЕГЭ, аялар гьикӀ доставка ийизва, ахпа гьабуруз график жедани, и связано язва и чи ограниченийрихъ галаз, квез вирида чизва коронавирусдин. Чаз меслят къалурнавайвал, значит, аялар гъун-хутахун чи руководителри образовательной организацийри кьилин везифайрикай язва. Соответственно, абуруз локальный актар жеда школада. Мус, вуж, гьи вахтунда, шумуд аял, жавабдар касдин къулар затӀ чӀугун хьиз гъида чи школадин вилик. Значит, школадин вилик чна гьа аялар кьабулзава. Значит, соответственно, и коронавирусдин, абуруз истемишунриз килигна, чна абуруз дистанцияр вичин халисзавайди, мензилар тазва арада. Гьанал чна аялар кьабулзава, ахпа и школадин гьаятда гьабуруз чна къалурда гьардаз вичин акъваздай чкаяр. Има чӀехи тӀалабунрикай сад. Ну, хьайитӀа пис тушир, эгер чими югъ затӀ хьана хьайитӀа, аялрик ихьтин тажар, зонтикар хьанатӀа, рекьиникай сериндик ам ийида, гьакьван чӀавалди гьахьтин кӀвалахар чна серенжемарни кьабул хъийизва. Значит, а жавабдарвал школадин язва, родителар желательно са диде-бубани атун лазим туш. Абур сенки аялар я, школадин эхирдалди, вичин аттестат эхирдалди гудалди жавабдарвал школади кьиле тухузвайди, гьакӀ вахтунда майдандал кӀватӀ хьунар, атӀа варцихъ школади кӀватӀ хьунар, ихьтин столпотворенияр лазим туш, герекни къведач, куь, это, соответствующий службайри муькуь административный наказанияр ава, куь протоколар кхьена хьиз, и пулуналди жарма ава. Нубатдин суал. ЦӀинин йисуз документар вузриз дистанционно гуз жедани? Ида за сифте за жаваб гуда. Гьуьрметлу диде-бубаяр, чи выпускникар, цӀинин йисуз вири вузру приёмный комиссияри дистанционный формада кӀвалахзава. И кӀвалах квез ихьтин четинвилер тахьун патал вири ана создаватьна ФИЗ ФРДО лугьудай. Ам язва Федеральный реестр документов об образовании лагьай гаф я. Вири школайри до 18-го числа, 18 июня включительно, гайи аттестатар яна кӀанзава гьа базадиз. Им икӀ лагьай гаф я, аялди документар, допустим, кӀваляй вичи через электронную почту ракъурна, кӀвале Москва, Санкт-Петербург, кӀвале Челябинской, гьана гьа приёмный комиссиядиз доступ ава и адаз, базадиз, что дугъриданни и аял ихьтин выпускник тир, школа акьалтӀана, аттестат тестикьардай. Гуз жезва. Идав гила, Муминат Абасовна, куьнени давамарна. Гьелбетда, исятда авай къайдада чи аялрив гвай документар чпив гвай фена маса шегьердиз, кӀандайвал гуз жен тийидай вахтунда, исятда им са кьезилвал я, регьятвални я, дистанционный абуру документар любой вуздиз чи Россиядин гуз жезва. Дистанционный вугун паталди абуру сифте кхьизва гьа вузди вуч документар кӀанзаватӀа, перечень, ада, приёмный комиссияди авайди я, заявление и соответствующий вири перечень документов, пакет документов гьазурна, электронный почта приёмный комиссияди къалурнава, гьаниз рахкур жеда вири аялрив гвай, выпускникрикай, абитуриентрив гвай и документар. Ви даже уведомлением ракъурайтӀани жезва, аялдиз хквезва жаваб, что и определённый и вахтунда ви документар вал агакьнава. Ва гьа вуздин приёмный комиссиядин список ахъайайла, аялдив гвай проверкани жезва, вичин документар гьа вуздиз агакьнавани, агакьнавачни, гьада автоматически документар агакьайла, адан фамилия приёмный комиссияди уже регистрировать ийизва ва гьа списокдик акатзава, как, вот, ну, список поступающих в этот вуз. Гьа и къайдада. ГьакӀ хьайила, аялар чпи хкязавай вуз хкяна, гьи къайдада вугудатӀа, чпи заранее дуьздаказ документар кьадайвал гьа вуздин приёмный комиссиядиз вуч документар кӀанзаватӀа, дуьз гьазурна ракъурайла, са четинвални авач, абуру гвай любой вуздиз экечӀ жеда. Чухсагъул, Муминат Абасовна. Гила и кьве суал сад хьтинбур я, чна Гачибег Эминовичаз жаваб гуда и суалриз. Фейи йисан выпускникри аттестатар гьинай гузва, гьикӀ ахчуда? Ва кьвед лагьай суални, фейи йисан выпускникри экзаменар гьикӀ ахкуда? Им гьикӀ лагьай гаф я, виридахъ галаз ахкудани, резервный къуз ахкудани? Фейи йисан выпускникар сад лагьайди, тӀалабун истемишна гьахьтинбур я, абур хьана кӀанда базада. Базадик, яни гьа инсанри заявленияр гана заранее, уже гьабур хьана кӀанзава чи базадик. Гьабур гахкуда, экзаменар гахкуз кӀанзава абуру, уже заявитьна абур, гьабур гахкуз вири выпускникрихъ галаз цӀийи йисан. А аттестатар, эгер гьа мад сеферда гьам базадик кваз хьайитӀа, аттестатарни, соответственно, гуз гьа чпи школайра. Нубатдин суал ихьтинди ава: эгер экзамен авай юкъуз, гила инсанар я, начагъ хьуй чи балаяр садни, начагъ хьана экзамендиз къвез тахьайтӀа, гьада вуч авуна кӀан лазим я? Муминат Абасовна, тӀалабда квевай. Эгер выпускник экзамендиз къведайла, атайла, исятда чаз малум я, экзамендиз ахъаюн паталди температура алцумзава аялдин. Эгер гьам гьанал температура алаз больницадиз къахчуртӀа, или маса начагъвал аваз, гьа юкъуз аялдив гвай экзамендиз къвез тахьайтӀа, ва гьана кефи чӀур хьана экзамендин къене экзамен къахкуз тахьайтӀа, и аял физва больницадиз. Ва гьада обязательный къайдада больницадай къачуна кӀанзава справка с гербовой печатью. Обязательно гьакӀан печать, участковый печать алаз им недействительный, с гербовой печатью. Ва гьа справка пунктунал агакьарна кӀанзава, пунктуни о неявке гьадаз кхьидайди акт, гьа актунихъ галаз заявлениени кхьена, и справкани гваз, и документар гьадан ахкузва ГЭК-дик, представитель государственной, вот, экзаменационной комиссии, государственной экзаменационной комиссиядин представительди къахкузва и документар. Вучиз и документар именно гьа и юкъуз къахкана кӀанзава? Вучиз лагьайтӀа гьам следующий чир жедайвал гьадан неявка вуч я, вуч причина аваз ам акъатнавач. Эгер аял, например, атана, къахкуз тахьана, начагъ хьана, вот ам резервдик кутада. къведа и основной периоддик хьанвачиз хьайитӀа, гьа из-за болезни резервный вахтунда августдиз гьам а списокдик кутада. Гьавиляй я и документ кӀанзавайди, обязательно гьа юкъуз агакьна кӀанзавайди я гьам РУСОИдиз. Пака къахкуда, ахпа къахкуда лагьайтӀа, это уже недействительно. Аял кутадай туш резерв. Нубатдин суал ава, диде-бубаярни са кӀус гъавурда акьазвай инсанар я, алай ситуацияни чӀурузва, и дистанционное обучениени хьанва, и районда гьалар, республикада гьаларни къвез-къвез кьезил жезватӀани, амма и адакай тӀуьгъуьнди са кӀус рикӀик къалабулух акатзава. Ид патахъай и экзамендин йикъара чи пунктара вуч гьазурвал, ихьтин серенжемар кьабулнани лугьуз ахьтин суаларни чаз къвезва. Къачабег Аминовичаз тӀалабда и суалдиз куьне жаваб гун. ЕГЭ-дин иштиракчияр, чи организаторар, диде-бубаяр, са къурхувални хьун лазим туш, вучиз лагьайтӀа гьукуматди вичин къанун-къайдайриз килигна разработка авуна специальный условияр, ЕГЭ тухудай вахтунда, значит, Роспотребнадзорди къанун-къайдаяр. Значит, квекай ибарат я лагьай вахтунда, значит, чна аялар, организаторар ЕГЭ тухузвай школадиз атай вахтунда пунктуниз, гьабуруз тешкилзава, значит, гъилел гьалдай перчаткаяр и чинел гьалдай маскаяр. Гьар са экзамендиз. Гьадахъ галаз сад хьиз, югъ-вилик кумаз, вири здание, къенепад, это, зданиедин са пунктуни, значит, обработка ийизвайди я, обработка ийизвайди специальный химикатралди. Значит, кьвед лагьай экзамен физвай юкъуз, соответственно, аялар гьахьдай вахтунда соответствующий физрастворар, химический, там, герек тир обработка ийизвай гъил, вач обработка ийизвай хьтин месэлаяр гьанал чкадал жеда. И, соответственно, аялар ацукьардай вахтундани аудиторияда абуруз специальный схема ава чпи ацукьардай, значит, метрни зур, метрни зур мензил аваз арада, значит, в шахматном порядке или тушни гьа расстояние соблюдать хьиз ацукьарзавайди чна классдин къене, аудиторияда. ГьакӀ вахтунда квез и кӀвалахдикай къурхувал жемир. Единственное, гьахьдай вахтунда ама дежурный врач жедайди я, центральный районный больницадин главврачдин къул алаз тестикьарнава, приказдал тестикьарнава. Гьадал жеда соответствующий вичин условияр, гьада термометрия кьиле тухудайди я, значит, и финлаз хьайитӀа аялдал, так далее, или организатордал, соответствующий мераяр кьабулдайди я, им доставка в больницу, инал лагьайвал, Муминат Абасовнади, гьахьтин аял, значит, гьадаз ихтияр гуда при соответствующих условиях, документар хьайи вахтунда, гербовый печать алаз гьахьтин документ гваз, гьам, соответственно, переносится резервный йикъал. Гьа резервный йикъал хьун патахъай представитель ГЭК-ди гьа документар хутахдай гьа юкъуз, экзамен хьайи юкъуз, Махачкъалади, соответственно, и там будут приниматься меры. Ихьтин къанун-къайда гьахьтинди. Нубатдин суал атанва чаз ихьтин: эгер чи выпускникдивай экзамен ахкъуз тахьайтӀа, акъваз, то есть ихьтин неудовлетворительная оценка хьайитӀа, порог преодолеть тавуртӀа, гьадаз ихтияр авани и шумуд сеферда ихтияр ава гьа экзамен пересдача ийидай? Муминат Абасовна, квевай тӀалабда суал. Гьуьрметлу выпускникар, цӀи чаз малум я, чи выпускникриз виридаз аттестатар хьанвайди. И государственная итоговая аттестация чи гьа экзаменар, ибур язва вуздик экечӀун патал кьиле тухузвай экзаменар. Гила эгер куьне хкянава вуздиз поступать хьун патал профильный куь предметар, сдаватьзавай экзаменрай квез необходимый проходной баллар куьне къачун тавуна двойка хьайитӀа, цӀи квез пересдача ийидай ихтияр авач. Пересдачаяр цӀи жезвай туш, я сентябрьский периодни авай туш. ГьакӀ хьайила цӀи квез двойка хьайитӀа, куь вуздик акатзавач. Къведай йисуз мад база создаватьдайла прошлых лет выпускникри заявленияр гудай вахтунда до 1 февраля куьне цӀийи кьилелай кхьида заявление, гьи предметар кӀанзава квез сдавать ийиз ЕГЭ къведай 21 лагьай йисуз. Гьуьрметлу диде-бубаяр, чи играми выпускникар. Инихъ винидихъ лагьайвал, квез чизва, и йисара хьиз туш цӀи вири выпускникриз кӀуьд ва 11 лагьай классриз гузва аттестатар. Гьаниз килигна, тӀалабда и экзамен йикъара алазни алачиз кӀватӀ хьана, гьакӀ къалабулухар туна, гьахьтин кӀвалахар тавун. Инал Насир Эминович, Къачабег Эминовича лагьайвал, гьабуру классдани кӀуьд ксар ацукьзавайди, кьве классда 12 кас. Вучиз лагьайтӀа, гьа и хатасузвал хуьн патал гьар аялдин арада дистанцияни метрни зуралай виниз тир. Вири герек тир тадаракар пунктуна жеда, администрациядай чаз куьмек ганва, пулун такьатар выделятьнавайди я, гьабур чна вири къачуда. Гьаниз килигна, куьн вири Аллагьди хуьй, чи балаяр чпин рикӀе авай мурадрихъ агакьарай. Куьн вири сагъ хьуй.